Di atas bagus, di atas sini. Kalo di atas sini boleh bagus. Kalo di sini dong manis. Jadi sekarang berapa? 15. 23 tuh. Masih masuk remaja. Remaja, persiapan sudah, lari-lari. Se fisik tambah lai, lari tuh. Pas lari sini, pasti lari, pasti lari. Ini yang benar. Itu jam berapa, Bang? Tuh. Habis lari dari bawah, nae, usap-usap sedikit, itu yang baru mandi, pi sekolah. Kali ini. Se mengantuk lai. Nanti beta ikut kan dua kelas. Ikut remaja dan ikut taruna. Sa baku belas sama bapa situ. Baku belas saja di situ sama bapa. Sekolah seleksi DPRD kan? Seng apa-apa. Barang kenapa takut? Bukan seleksi bertanding, kok. Barang kenapa takut? Seleksi. Satu masuk. Oh iya, main, kok. Makanya lari. Ose kalau fisik bagus, ose masih bisa ikut. Lari, makanya lari. Lari tuh, naik. Kalau bukan ose sendiri yang lari, nanti seng ada. Nanti besok pagi kayak sama-sama. Lari saja. Kalau perlu bapak kawal, turun ke bawah itu. Bawah naik. Sepatu lama. Sampe atas, baru turun pulang to. Skipping, push up sedikit, push up. Terus begitu tiap hari itu, balik fisikmu bagus. Kanan, drop. Siap. Masuk. Drop. Begitu. Kalau enggak, berat. Orang mo lari pake rem-rem lai. Lari langsung. Pagi di Karawang. Maksud saya, nanti kalau Jumat pagi di Karawang, kita bisa jalan-jalan ke Purwakarta hari Jelas, jelas. Karena sekarang ada kunci apa? Dijagain. Iya. Kalau dari dalam, 14 ke 13. Mati ose. Ose mati.